mana aku? Sorak dulu aku. Supaya tak dia nampak. Mana yang mau lari? Siapa, ada tuan dia kata? Ada tempat dia manjok kah? Tengok sana, Pian. Jauh lagi. Dekat. Hah? Kasih suluh lah. Jauh lagi. Okey. Kamu ada kereta, Pian? Kamu ada kereta? Tiada. Tiada. Bagus lagi kan, tidak parking-parking kan? Iya. Tapi anu. Payah kasih pindah-pindah kan? Iya. Ada kereta pakcik aku. Dulu selalu dia parking, tapi anu, ada juga di dalam boleh. Oh, jadi kalau di ujung boleh kan? Iya. Di ujung sekali kan? Ada yang macam sini kan, susah kan? Ni macam ni, jenis macam ni masuk dalam. Ya, bagus kan? Iya. Kenapa banyak kereta dia, bah? Itulah terpaksa dia parking luar. Iya. Jiran. Jiran? Iya. Oh. Bapa aku anu kerja. Kerja lagi. Jam bila balik? Cuti baru balik? Anu, jam 10 malam. Eh, 11 malam macam tu. Ah, itu jiran kau? Iya. Sudah. Sudah, Cik. Balik. Pulau Giut tu nama dia. Yang apa? Itu. Orang itu. Itu kawan kau si Gumuk. Mana? Mana? Satu sekolah kau kan? Hah? Satu sekolah kau? Tidak. Yang situ tu. Si Gemuk? Ya. Tidak. Oh, lain sekolah kah tu? Iya. Dia sekolah mana? Entah. Kau di Likas? Dia di Likas kali ya? Iya. Kau di mana? Tamobon? SK Likas. SK Likas. Iya. Yang sini tu? Iya. Oh. Dekat situ kan? Di surau kan? Masjid Jamek tu sebelah dia. Kalau kau pergi sekolah, jalan kaki? Ndak, naik van. Ada van kah? Iya. Ini brek tangan dia ni macam mana ni? Ya. Tarik. Ya. Ada juga berapa lah tambang van? Yang apa? Dari sini pergi sekolah. Maksud? Tambang van. Tambang? Ya. Bayar bulan-bulan. Satu orang 40, ada lagi adik aku satu, jadi 80 lah bayaran. 80, dekat saja kan? Iya. Mahal kan? Iya. Kalau jalan kaki sampai 1 jam kan? Tidak kan? Iya. Tapi jauh. Panas, panas kan? Iya. Panas matahari. Iya. Van datang 6-8 minit macam tu. Macam tu, brek tangan dia tu, pakcik, macam tu. Ya. Keras tu. Bukan macam yang selalu tu, lebih keras. Yang apa? Ya. Keras tangan dia. Tapi pakcik, kalau yang Hino yang lama tu jarum lah bah. Jarang. Hah? Apa? Jarang. Rusak. Jarum kan meter dia. Ya. Sama anu, warna kuning, hari tu aku nampak. Ya. Jarang sudah rusak sudah. Iya. Paksa baru. Kalau dulu selalu kan. Ya. Nda pula aku terpikir dulu anu, naik dalam. Ya. Bapa aku bilang. Tinggi kan? Iya. Kau kecil lagi, tidak dapat naik. Mau rakam macam tu pun anu, nda dapat. Ya. Dikit ja dapat, tapi kalau jenis macam ni boleh. Ya. Euro 2, tapi anu, tinggi juga. Ya. Ada tu Pakcik, anu, satu video kat YouTube tu, anu, pemandu dia juga macam ni, tapi anu, PTO dia tak kuat dia pergi anu, tekan. Ha? Main tekan? Ya, PTO tu tak kuat. Anu, ada tu orang tu komplain kat YouTube. Dia bilang, "Kenapa anu, dah apa ni, kasi kuat-kuat PTO dia?" Dia bilang, "Kalau yang di belakang tu slow betul turun naik." Dia tidak race. Ya, aku tengok pun anu, slow je. Yang angkat tong tu je laju. Oh, rusak kali ya? Ya, yang bilang kalau tekan minyak sikit, dia bilang boleh sudah tu laju. Tu pula anu, apa ni, jenama Scania. Oh. Tapi anu, yang lama punya tu. Lama punya. Oh, rusak sudah tu kalau lama. Musuh bis. Ini kah bilang adanya? Iya. Ini kan? Iya. Kenapa Cik kau drive yang tiada lampu kuning tu? Apalah dekat screen tu, dia kasi tahu kan tangki angin macam mana. Ya. Okey. Apa tuan bermain? Ha? Apa? Entah. Kenapa penduduk tuan rumah dia? Adik. Apa tu? Ini dia, tuan rumah dia. Entah, anu. Dulu buruk tu tempat tu. Ya. Sekarang siapa tinggal? Khalid kah? Tinggal di Pakistan. Entah. Dah aku nampak. Sudah dia bikin. Cantik, cantik. Kebanyakan kat sini cantik rumah dia. Siapa punya perahu tu, Tia? Dia jual kah? Hah? Perahu tu dia jual kah? Entah. No, ada di PKK juga. Nah, kawan sebelah. Pulang. Pulang dia bilang. Hino. Aku ingat apa sudah tadi. Lori baru versus lori lama. Ya. Ada juga pula malam, aku tak tahu. Ada sana tu, tapi dia sana-sana saja. Oh. Dia biasa malam begini, jam-jam 8. Macam pernah juga aku nampak laluan. Ya, dia lalu sini tu. Oh. Dia punya laluan. Saya sini saja. Waktu saya tinggal, anak kompleks depan. Dia yang sampah tu nak kan sampai klinik tu dia. Yang pas, dia malam. Yang anu tu kan Lorong Bambasang. Ya, Bambasang sama di Gusung. Oh iya, Gusung. Sama di Tarap, dia punya tu. Ini. Nah, last sudah. Ya. Masih pula buka tu nasi ayam sana tu. Yang dinding biru tu. Nah, selalu kau pergi sana? Iya, sedap anu, dia punya ayam. Ya, sama kan? Tempat kawan aku juga tu. Oh. Kadang-kadang aku WhatsApp dia, aku order. Hah? Sini tidak sedap. Sedap juga. Tapi dia awal tutup, kan? Ya, sini pula tempat anu, kawan aku punya abang sepupu. Oh. Sini Jawa. Yang sana lah tu tempat tinggal dia, yang anu tu. Yang si kakek tu. Oh, ini. Iya. Oh, yang lelaki sini tu? Iya. Oh, sama yang bakso yang kecil tu kan? Yang motor tu kan? Iya. Oh, Mas Pacik tu. Iya. Satu rumah dulu kan? Dia menjual di komplek bah tu. Oh. Yang Pacik. Okey. Okey. Baik, Cik. Jumpa lagi Jumaat. Okey. والمعلمين والمعلمات والمجاهدين والمجاهدات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا أعمالنا وأعذنا من عذاب النار وعذاب القبر وفتنة المحيا والممات وفتنة المسيح الدجال. Okay, bye guys.